Делахь суна ойла цӀе ца йоккху ас. Цхьа выезде даханчохь иштта араваьлла кхин а жима стаг ву, кегийча боху ас. Хьо тайпана мила ву, нана, юьртдаде, дехьо боху, вукхо боху, со по гороскопу водолей ву-кх. Иза хьажал 12 шо хьалдуьзна оцу кӀентан, 12 шо кхаьчча волу кӀант вуй, хӀинца цхьа хьалалера хӀумнаш ма дийца а эр ду-кх, 12 шо кхаьчча кӀанта юьртах дала жоп долуш, шена тӀаьхьахӀоттийна бӀо а болуш, муьлххачу а кхераме метте вахийта а йиш йолуш, жима стаг хилла-кх. ХӀунда аьлча ши-кхо шо дуьзинчул тӀаьхьа цуьнан юкъ йоьхкуш хилла, юкъ йихкинарг махкана а, юьртана а, халкъана а аравала везаш волчу кӀанта, со гороскоп водолей ю бохург, мел дукха хӀума диснарна цунна дисний дӀадала ас. ХӀоранним, хӀора нохчичо юкъе мел догӀуш долу, ша нохчо ву бохуш волчу тайпана шен лам бу, тукхам ду, нагахь санна тукхам юкъе догӀуш тайпанаш делахь. И кӀанта ши-кхо шо даьлча диканна, вонна дӀахӀотта везаш ма вай, тӀаккха ша хьанна тӀетовжа веза, муьлхачу тайпанах ву бохуш доцург иза, тӀаккха юкъаралла къобалвийр ма вац иза. Къобалвай кечван везаш ма ву шен доьзалхо, хьо тайпана и ву хьуна хьажа.